Oke. Indahnya pemandangan. Hey, what happened? Oh my god! Bruh. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Boleh? Sombong amat. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Bang. Wah, saya suka. Bruh. Telolet le. Keren kan gua? Ganteng kan gua? Hahaha gitu. Om telolet om. Basah, ampun. Huh?
Here we go! Here we go! Astagfirullahaladzim. No! God, please, no! Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Astagfirullahaladzim. Almost felt very proud. I've never been on a billboard before. 優が我が敵を食らう